От башлагъан заманда жагьаннем оланы къуршажакъ къабургъаларын, жагьаннем къуршажакъ оланы бетлерин, къуршажакъ оланы аркъаларын дей. Не учун? Шу мал бермеге, борч малын бермеген саялгъа. Аллагьу, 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 Аллагь. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Биз билебиз, ислам динни рукнулары, кюрчюсю бар беш зат. Иман шагьадат, иман шагьадат салмаса бириси де къабул болмай. Ораза, закат, гьаж. Сонг къайсыдыр? Беш болду. Беш болду. Намаз, ораза, гьаж, закат и иман шагьадат. Беш, бириси шоланы дюр закат, къардашлар. Бу китапларда макътала, хас олар жагьиллеге айта, ишлегиз, ишлегиз. Шу, гьали кёбюсю алда акъча болмай къалса, закат тёленмей къала чы да. Ишлегиз шу беш де багъананы гьажын къылмакъ учун, ибадатын къылмакъ учун ишлеп къазаныгъыз. Биринчиси. Экинчиси, къазаныгъыз, ишлегиз шо закатны тёлемек учун. Шулар бары да ибадатлар шулар. Не этейим ишлеп башгъа деп. Мен гьар заман айтаман ону, ишлемеймисен, ана ибадат эт. Не ибадат этмейсен, не дюнья къазанмайсан, настоящий лентяйсан. Китапда лап сёгюлген адам кимдир? Бездельник адам. Ишсиз адам, лап сёгюлген адам. Ишинг ёкъ буса, значит, олар, машаллагь, межитден чыкъмай. Барыбыз да огъар закат берейик, кёмек этейик. Яда буса къазанма тарыкъ адам закат тёлейген кюйде пакъырлагъа и гьажгъа да оьзю барагъан кепде. Оьзю булай закат десе, таза деген зат. Мал таза болмакъ. Бизин эсибизге геле, барыбызны да, инсанны эсине геле, шо берген акъчаны берсе, адам кемий деп. Аллагь айта, бир заманда да шо закат берилген акъча яда садагъа берилген акъча малны кемитмей. Гёзге гёрюнсе де, баракатын кёп эте, наоборот. Ону мисалы булай болуп къала. Аллагьу Таала сагъа миллион берген, и айта сагъа, йылда бир керен 25 000 манатын чыгъар дей. Бизге берген савлукъ Аллагь, мал Аллагь, яшлар Аллагь берген, бар затны Аллагь берген бизге, и миллион акъча да берген сагъа. Аллагьу Таала айта, йылда бир керен 25 000 манатын чыгъар дей. А сен чыгъармайман дей. Аллагь айта, чыгъар, имамлар да айта сагъа, чыгъар дей, сен чыгъармайсан. О берекет болуп боламы? Аллагь чы о береген. Аллагь айтагъанны этсенг, сагъа Аллагьу Таала дагъы да бережек, ва дагъы да закаты да, берекети де болажакъ. Аллагь айта: «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Аллагь айта: «Намаз къыл, закатынг чыгъар». Аллагьны о буйругъу: «Закатынг чыгъар». Бизин динибиз къурулгъан беш затгъа, беш затны бириси шо закат, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Муазны, Муаз бин Жабал радияллагьу ангьу йиберген заманда Йеменге, гьарисин охутуп, охутуп, гьалиги заманда медресе, Буйнакский медресени йибере, савлай дюньягъа йиберген эди бар халкъны. Шолай Пайхаммар алейгьиссалату вассалам мадрасасы йибере болгъан бары да ерге. Йеменге йиберген Муаз бин Жабалны. Айтгъан: «Сен олагъа ла илагьа иллаллагьгъа гелтир». То есть бусурмангъа гелтир оланы. Эгер бусурмангъа гелсе, Пайхаммар айта: «فإن هم أطاعوه لذلك». Эгер шо сен айтагъан ла илагьа иллаллагьгъа гелсе, бусурманлыкъгъа гелсе, «فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم». Сен олагъа айтарсан, бусурман болгъан сонг, байларындан садагъа берип, ярлыларына етишдирме тарыкъ экенни айтарсан дей. То есть бусурман болмагъанбыз, значит, ону айтмагъа маънасы ёкъ. Бусурман болгъан сонг айтарсан деген Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Закат, къардашлар, макъталгъан берсе, амма сёгюлген бермесе. Нечик сёгюлген? Аллагь айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم». Аллагь айта: хазна этип сакълайгъанлар алтынны, гюмюшню, шогъар ошагъан любой закат берме тарыкъ затны, мал, матагь болсун, закатын чыгъармайгъанлар Аллагь ёлуна, сен олагъа сююндюр. Сююндюр деген зат, ну, олагъа сен билдир, узакъ къалмай азап болагъанын билдир деп айта. «يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون». صدق الله العظيم. Уже адам гирип, ялын башлагъан заманда, от башлагъан заманда, жагьаннем оланы къуршажакъ къабургъаларын, жагьаннем къуршажакъ оланы бетлерин, от къуршажакъ оланы аркъаларын дей. Не учун? Шу мал бермеге, борч малын бермеген саялгъа, айтылажакъ олагъа: «Муна къазангъан затыгъыз, ашагъыз деп айтылажакъ дей жагьаннемни. Неге именно бетин, къабургъасын, аркъасын отгъа ташлап къойса болмаймы? Именно шу закатына барып, эй, закатынг бер деген заманда адам бети берме сюймей. Шо берме сюймеген саялы бетин ашажакъ дей от. Берме сюймей бурулду, шо къабургъасын ашажакъ дей. Бу якъгъа бурулгъан, шо къабургъасын ашажакъ. Уже берме сюймей арт берип гетген сонг, артын шо пакъыргъа, шо артын ашажакъ. Ну, шу маънасы шону, адам закатгъа баргъан заманда бети, къабургъасы, аркъасы гёрсетген саялгъа бермей шону, шоланы от ашажакъ, чиркитежек. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, ким мал Аллагь берсе, биревге мал, байлыкъ берсе, шону закатын чыгъармаса, Аллагь айта, шо мал закаты айланажакъ уллу аждагьагъа, йылангъа, шо адамны ашажакъ, чайнажакъ, агъулажакъ, шо адамны азабы болажакъ, шо именно шо оьзю этген затдан. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. Эсине гелмесин адамлар дей, Аллагь оьзлеге берген байлыкъны бир аз зат яшыртгъан учун, оьзлеге артгъа салгъан учун, ва олар къазандыкъ, яхшы. Аллагь айта, олагъа о яхшы тюгюл дей. Олагъа о яхшы тюгюл. بل هو شر لهم. Нече де яман зат эте тура олар. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Шо оьзлер яшыргъан зат шолагъа бурачалланы, бурачалланы буруп, янчажакъ, агъулажакъ, сындыртажакъ, таптажакъ шону. Шо оьзлер этген зат саялгъа, шо зат айланажакъ уллу аждагьагъа, йылангъа, акъраплагъа, шоланы йыртажакъ, ашажакъ, къардашлар. Шо мен сени закатынгман деп адамны азап берме гережек шо. Биринчи борчлардан закат кимлеге борч? Закат борч биринчи бусурмангъа. Бусурман тюгюл бусанг, закат борч тюгюл. Намаз борч тюгюл йимик, закат да борч тюгюл. Сонг экинчи закат кимге борч? Планка деп къояйыкъ, планкагъа етишген адам. Планка нечедир? Гьалиги заманда 82 грамм алтын акъчаны, гьали 520 мынчадыр лом алтын акъча. Примерно 450 минг манат деп санап къояйыкъ. Может, бираз кёп, бираз аз болма бола. Конкретно чыгъарма сюе адам, оьлчерсиз дагъы. 450 деп санап къояйыкъ. 450 планкагъа етишме тарыкъ адам закаты чыкъмакъ учун. 450-ден аз болса, значит, пакъыр адамсан, сагъа закат борч тюгюл. Сонг да уьчюнчю борчу, къардашлар, йыл, бусурман йыл айланма тарыкъ. Рамазан айдан Рамазан айгъа, Ражаб айдан Ражаб айгъа, Шабан айдан Шабан ай, Мугьаррамдан Мугьаррам. Ну, бусурман йыл айланма тарыкъ. Неге именно бусурман йыл? Неге тюгюл эсе 10 гюнге аз. Эгер сен чыгъарсанг бу йыл, масала, январьны 1-инде чыгъарсанг, башлагъан эдинг, масала, январьны 1-инде бир йыл битди. Масала, чыгъардынг, гелеген йылны нечесинде чыгъаражакъсан? Декабрны 20-сында чыгъаражакъсан. Бирдагъы йыл декабрны 10-унда чыгъаражакъсан. Бирдагъы йыл декабрны уже 1-инде яда ноябрны ахырында. Англашылды чы, 10 гюн, 10 гюн, 10 гюн артгъа геле. Неге тюгюл эсе бусурман йыл нечедир? 355. Бу дагъынки гюн йыл буса 365. 10 гюнге аз геле. Шону учун айта, бусурман йылындан санала. Эгер сен зат болуп къалса, не болажакъ? Гьар йыл январьны 1-инде чыгъарып турасан. 5 йылдан, 6 йылдан сен 2 айгъа геч боласан. Англашылдымы шу зат? 3 ай, 3 10 бар декабрны ичинде, ноябрны ичинде дёрт, 3 10 гюн бар, 60 гюн, 2 ай. Сен 2 айгъа геч чыгъартасан закатны. Шону учун закат къачан чыгъа? Закат чыгъа обязательно бусурман йылны ахырында. Бусурман йылындан саналма тарыкъ да. Закат чыгъа, хантав къалма ярамай, эгер атасы оьлюп, мал къалса етимлеге, яда буса бир жилли адам бар, жилли болуп къалса, о оьзюнден чыкъмаса да, шо малдан чыгъа. Гиччи яшны атасы оьлдю, варис пайдан къалып къалды миллионлар огъар. Шо миллионлардан акъча закат чыкъмаса ярамай. Шону анасы или къардашы, дядясы ким бар буса, шону закатын чыгъармаса ярамай. Сонг да гелейик, Пайхаммар гьадиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтагъан: «اتجروا في أموال اليتامى ولا تأكلها الصدقة». Сиз етимлени малын, гьали оьлдю, гиччи яш къалгъан, масала, миллион атасындан къалгъан акъчасы да бар. Шону къардашы, къурдашы шону малын севдюгер этсин дей, ону малын артдырсын дей. А булай къоюп къойса, миллион 25 тёлединг, гелеген йыл бирдагъы 24 тёлединг, тёлеп турасан, ону малы, етим малы астаракъ аз, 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 огъар айта, закат аша къойду о малын деп айта. Шону учун закат аша къоймасын учун, о гиччи яш бизнес этип болмагъан саялгъа не этме тарыкъ? Яда уллу атасы, дядясы, бир валиси шону етимни малын бираз севдюгер этип, шону битме къоймай оьсдюрмеге гёрсете дагъы. Тек даже оьсмей къалып къалса да, шону закаты чыкъмагъа всё равно борч. Закат, къардашлар, билип къоюгъуз, общий алгъан заманда, гьали сиз соравларыгъызны гьазир этип туругъуз, мен барын айтып битейим. Сонг сиз айтагъан соравгъа жавап болмаса, берерсиз соравугъузну. Закат деп айтыла любой оьсеген малгъа, шо мал оьсемсе, Аллагь айта сагъа, закат чыгъар шону, битди. Муну неге айта бу шариатда? Неге тюгюл эсе, гьали алда заман тюе, мал, атлар, не билейим мен, алтын акъча, о бу. Гьалиги заманда вообще гёрюнмейген программалар бар, тюрлю затлар бар чы. Аллагь, пайхаммар заманында болмагъан затлар бар гьалиги заманда, бизнеслер бар. Программалар дей, не билейим мен, бир переводлар дей, паланлар дей, пустанлар дей, любой зат болуп къалма бола. Огъар айтабыз не деп? Бизнес деп къойсакъ, шо бары да шогъар гире. Гьарам болмагъан сонг, риба болмагъан сонг, любой гьалал бизнес бар чы. Сюйсенг нечик ат айт огъар. Шо сени малынг артамса, Аллагь айта сагъа, кёбейт пакъырлагъа. Закатын чыгъар шону деп къоя сагъа. Шондан шо бизге бар зат англашылып къала шондан. А уже конкретный шо сен юрютеген иш гьалалмы, уже о экинчи сорав, шолагъа къарама тарыкъ дагъы. Гьалал буса, конечно, чыгъажакъ. Гьарам буса, закат да чыкъмай, и сагъа гюнагь да бола. Закат чыгъа, китапларда языла, алтындан, гюмюшден. Гьалиги заман алтын, гюмюш ёкъ экенге, шогъар ошайгъан, алда юрюле болгъан алтын, гюмюш, гьали юрюле манат, евро, доллар, башгъа тюгюл, шо алдынгъы алтынны орнун тута шо гьали. Шолардан чыгъажакъ. Закат чыкъмакъгъа гьадислер бар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, эгер алтынны еси яда гюмюш еси, эгер шону гьакъын тёлемесе, къыямат гюн о заманда шогъар байланажакъ. Аллын, артын, къабургъаларын от ону чайнажакъ, чиркитежек деп Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сёкген гьадисде бар. Шундан англашыла, адам чыгъарма тарыкъ алтындан, гюмюшден, яда буса гьалиги замангъа гёре манатдан, евродан, затдан кёп къоллана буса, шо затдан чыгъартажакъ. Закат чыкъмай, эгер гьалал билезик, билезик билесиз зат экенин, къатынгиши тагъагъан тагъымчакълар, аягъына, гьалкъасы, не билейим мен, танавуна бармы, къулагъына бармы, шо затлар барысы да гьатдан озмай буса, сени къатынынг 1 кило алтын тагъа буса, вообще, нечик айта о? По статистике это кёп, тарыкъ тюгюл о кёп. Шолай артыкъ этемсе, шонукинден чыгъажакъ. Амма, как обычно, бар халкъны йимик шолай юрюлемсе, бар халкъныки бар, алтыны да бар, билезиги де бар, осу да бар, бусу да бар, шолардан бирисинден закат чыкъмажакъ. Эргишини затлары буса гьарам эргишини. Эргиши алтын сагьат гьарам. Эргиши зат, юзюк гьарам. Эргиши цепь гьарам. Эгер шоланы барын да жыйгъан заманда, эргишиге тагъагъан затланы итак ярамай такъмагъа, шоланы чыкъгъан заманда 82 грамм алтынгъа чыгъа буса, гьар йыл 40-дан бир пай. 40-дан бир пай шондан чыгъып туражакъ. Где-то бир 10 минг манатлар чыгъажакъ шондан. Гьар йыл шо уьйде сакълап тура бусанг, алтынынг бар буса, сени сагьат, гюмюш зат, алтын сагьатынг, алтын цепь, алтын затынг да бар буса, 80 граммдан оьте буса эргишилер, гьар йыл 10-15 минг манат шондан закат чыгъып турма тарыкъ. Къатынгишиникинден чыкъмай. Неге? Къатынгишилеге о гьалал экенге чыкъмай. Гелейик гьали, кёбюсю маллар дей. Маллардан чыгъа, малланы ичине гире тюе, общий гьайванлар дегенде, тюе гире, къара тувар, сыйыр гире, гамиш гире, шогъар бузавлар гире. Шо кюйде бу гиччи мал деген заманда гире эчки и къойлар. Шоланы балалары да, башгъа тюгюл, бары да бирче. Санайгъан заманда 2 ай болагъан, 3 ай болагъан баласын да къошуп санайсан. Нечик айта о? Сколько голов деп айта чы. Нече баш бар буса, шонча деп санавгъа гире барысы да. Шолар барысы да санавгъа гире. Сонг геле экинчи ерде, гьали буланы точный затларын айтажакъ. Экинчи ерде геле емиш, геле чачыв. Чачывлар айта, любой сакълап болагъан урлукъ, къурутуп сакълап болагъан урлукъну, шондан закат чыгъа. Будай, арпа, не билейим, горох, гьабиждай болсун, любой шо урлукълар. Емишлерден гире юзюм и хурма. Къалгъанларындан барындан да Аллагьу Таала, Пайхаммар айтгъан, гечди деген. Харбуз, хыяр, бал, не билейим, дагъы отчамлар, баълилер, шаптал, кюреге, барысындан затгъа гире, шо емишлерден закат чыгъамы? Закат бирисинден чыкъмай. Севдюгер этсенг чыгъа. Базарда олтуруп севдюгер этемисен, севдюгер саялыгъа чыгъа. Амма именно емиш саялыгъа чыкъмай. Англашыла? Гьали мунда килоларын айтажакъ. Сонг юзюмню бар кишмиши, юзюмню бар кишмиш тюгюлю. Кишмиш этмеген тайпасы, сорту бар. Шо кюйде хурманы бар, бу кишмиш, къурутагъан хурма да бар, и къурутмайлы ашамата, о къурумайгъан хурмалар да бар, оказывается. Шо сорт. Шо къурумайгъан хурманы чачгъан бусанг, къурумайгъан хурманы килосуна гёре чыгъартасан. Амма кишмиш хурма буса, ону чийлей чыгъарма ярамай. Обязательно кишмишден сонг чыгъарма тарыкъсан. Юзюм де, кишмиш этеген юзюм тюгюл буса, шо чийлей, шо кишмиш тюгюлюне, кюйюне чыгъартасан. Амма кишмиш юзюм буса, шону кишмиш болгъан сонг чыгъартажакъсан. Шу разницасы бар да. Эгер бизде эсиме гелмей, кишмиш юзюм бардыр деп. Эгер бар буса да, шону кишмиш этип, ахшам шо кишмиш болгъан сонг чыгъаражакъсан. Сонг геле урузу тижара. Севдюгер. Муна гелдик, шу любой бизнесге гелдик. Шу китапларда айтагъан любой бизнесге гелдик. Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا», гьей бусурманлар, бизге Аллагь бакъгъан бизге. Гьей бусурманлар, «أنفقوا من طيبات ما كسبتم». Сиз касбу этип къазанагъан бизнеслерден харжлагъыз, халкъгъа харжлагъыз. Бизин эсибизге геле барыбыз да: мен бажарып ишлеймен, мен къазанаман, мен бажараман. А о буса талайсыз, ишлемей, ишлемей деп эсинге геле сени, мени, барыбыз да. Аллагь айта: «Сен бажармайсан, мен беремен сагъа ону», — дей. Аллагь айта: «Сен бажармайсан, сени гьакъылынг да ёкъ, сен бир зат да бажармайсан, мен беремен сагъа ону, бер», — дей Аллагь сагъа. А сен: «Олар бириси де бажармай, менинг ишлесе, олар да къазанар», — дей. Ёкъ. Болуп болмай олай. Аллагьу Таала бермесе, шу адам шулай гений болуп къалса да, вундеркинд болуп къалса да, гьакъылланы еси болуп къалса, шу адамгъа бир мал гелмежек. Шону учун билип къоюгъуз, адам маллары кёп буса, значит, Аллагьу Таала берген сагъа. Аллагь айта сагъа: «Бер шону. Харжла шолагъа». Сонг да геле мюлк болма тарыкъ. Мюлк. Не затдыр мюлк? Еси болма тарыкъ. Шу телефон мен бусам еси, мен чыгъартаман шуну. Шу телефон меники тюгюл буса, мен шуну не то что закат, магъа башгъа сакълама да ярамай о. Англашыла? Мюлк деп айтагъан зат постоянный да болма бола, сеники, оьмюрге сен сатып алгъансан, сеники. Яда буса ижара. Ижара алгъан зат, аренда бар чы бизинче. Арендагъа алгъансан, сен временный хозяинсен. Сагъа да Аллагьу Таала айта: «Чыгъар», — дей. Временный алгъансан биревню гектар бавун, юзюм чыгъардынг, 10 тонн чыкъды юзюм. Сен временный хозяинсен, сен настоящий хозяин тюгюлсен, тюгюлсенг де, сен Аллагьу Таала сагъа чыгъар, чыгъар дей. Биревден борчгъа алгъансан, 1 миллион алгъансан, временный хозяинсен, пока ишлейсен онда. Бир йыл гетди, миллиондан сен закат чыгъарма тарыкъсан. Хоть мал сеники тюгюл буса да, хозяин настоящий тюгюл бусанг да, малны бу сагьат сен тутгъан, сагъа Аллагьу Таала айта: «Сен чыгъар малны затын, закатын». Закат чыкъмакъ учун, бизнес болмакъ учун адамны нияты болма тарыкъ. Муна мен алдым акъчаны, мен гьали шуну, Аллагь буюрса, гьали кюрт этермен, бизнес этермен деп ният этгендокъ, сразу срок башланды. Срок къачан бите? Йылны ортасы гелип турагъан заманда ойлашдынг: «Менден бизнесмен чыкъмай, къоялы шу ишни, къояйым гьали», — деп, шо ният этдинг чи. Срок токътап къала, харт гесилди, битди. 6 ай. Уже дальше гетмеди о. Къысгъача айтгъан заманда, сен малны алып къойгъан учун, торговый мал бар чы, гьали алып бизнес этме сюйсе. Алдынг, бардынг да, срок башландымы? Башланмады. Къачан башланды срок? Шо малны алдынг сен, так, башлайым гьали мен гьали деп башладынг чы, онда срок башланды. Шо йыл до конца гетсе, шо заманда закат чыгъажакъ. Амма йыл битгенчеге, менден бизнес болмай, къоялы деп къоюп къойсанг, токътатып къойсанг, шо срок токътап къала. Шо затны билмеге тарыкъ да. Сонг гелейик, закатны, акъчаны планкасы. Биз айтдыкъ, 82 грамм алтын акъчаны планка, акъчагъа урушдурсакъ, гьали бугюн билезик 450 примерно. Кёп болма да бола, бираз аз болма бола. 450. Адам 450-ге гелген заманда шо адам чыгъарма тарыкъ 40-дан бир пайын. Яда процентни алсакъ, 2,5%. Севдюгеринде эки заты бар. Севдюгер деген зат бизнесинде акъчасы бар, бар уьйде ятгъан акъча. Уьйде ятгъан акъча не акъчадыр? Ити уруп салып турасан. Ити уруп салып турасан. Жыйып турасан. Харжламайсан вообще. Пенсиядан гелди, инвалидностьдан гелди, бирев онда берди, бирев борчун берди, машининг сатдынг, шо жыйып турагъан акъчанг бар чы уьйде. Шогъар айта хазна дей. А бизнес деп айтагъанча, уьюнгде акъча ёкъ сени. Акъчаны бер, сат, ал. Акъчаны бер, ал, сат. Бу бизнес акъча. Шуну экисинде разницасы бар чы. Шунда разницасы, шу уьюнгде хазна деген акъча бар чы. Шу планкагъа етишгенине башлана срогу. Англашылды? А бизнесге буса, сен ният этгенден башлана срогу. Экисини разницасын билдигизми? Бизнесге къачан башлана? Сен ният этип ишлеме башлагъандокъ срок башлана. Бир, эки деп башлана бу. А мунуки буса, салып турасан, хазнагъа салып турасан, 450-ге чыкъды, башлана планкасы. Бир, бу 450-ден аз болма ярамай. 450 толду, планка башлана, оьсюп турма тарыкъ. Яда токътап турма тарыкъ, оьсюп турма тарыкъ. Шу планкадан, шу хазна деген тайпасын сёйлеймен. Шу планкадан 450-ге бир харт деп тарыкъ болуп къалды. Харт деп 50 минг башына алдынг, 400-ге тюшдю. Битди, срок токътады. Бир айдан гелип, харт деп 50 минг салдынг, планка толду, харт деп янгыдан башланды срок. Счётчик башланды. Шу бир йыл. А бу бизнесге буса, мунда зат тарыкъ тюгюл. Бир тюше, бир оьсе, бир тюше, бир оьсе. Мунда о зат планка тарыкъ тюгюл. Мунда планка къачан тарыкъ болажакъ? Йылны ахырында. Йылны ахырында так башладынг, агьа, къарайсан, уьюнгде бар акъча. 10 минг манат акъча да бар уьюнгде. И бар да тюкенде акъчанг, или товар, или не зат алгъан, къарайсан, мунда санакъы, примерно санагъан миллион бар. Всё. Шу миллионгъа къошасан 10 минг манат да, миллион 10 минг манатдан чыгъа 40-дан бир пай. Ну, 25, 26 минг манат чыгъа. Шу разницасын англадыгъыз экигиз де. Итип ургъан акъчаныки бираз башгъа, бизнесинг акъчасы бираз зат башгъа. Обязательно йыл гетме тарыкъ. Йыл гетмесе де, срогун айтдыкъ да биз, йыл гетмесе де бажарылмай. Сонг гелейик маллагъа. Малланки тюелер бизде ёкъ экенге бираз бек терен гирмей къалайыкъ. Беш тюенг бар буса, беш тюе болгъан заманда, дёрт тюенг бар буса, закат чыкъмай, бай адам тюгюлсен. Беш тюенг болду, сен уже бай адамсан, Аллагь айта сагъа, бир мал чыгъар дей. Беш тюеден бир мал закат чыгъа. Тогъузгъа ерли шолай бир мал чыгъып туражакъ. Сонг 10-дан 14-ге ерли эки мал чыгъажакъ. Сонг 15-ден 19-гъа ерли уьч мал чыгъажакъ. Шу шолай гете тюеленки. Тюелеригиз болса гелерсиз, айтарсыз. Пока тюени бек къалмагъар этмей къояйыкъ, айландырып къоябыз муну. Так, гелдик сыйырлагъа. Сыйырлар бизде бар. Сыйырлар башлана, планкасы сыйырланы 30. 30 планкасы. Шогъар гире бузавлар да, шогъар гире савлагъанлар да, шогъар гире таналарынг да, шогъар гире барысы да. Къысгъача, крупнорогатый скот деп айта чы. Шогъар бузав гире чи. Шо уьйде сени гьайван деп айтагъан шо сыйыр, бузав, шо барысын да санайсан, 30 баш шонда бар буса, планка башланды. Бир йыл айлангъандокъ, бир йыл айлангъандокъ, сенден бир йыл болагъан бузав закат чыгъа. Бир йыл болагъан бузав закат чыгъа, 30 гьайванынг сени бар буса. 39-гъа ерли шолай бир, 35 буса да бир чыгъажакъ, 36 буса да бир чыгъажакъ, 37, 38, бир чыгъып туражакъ, 39 болгъунча. 39-дан, то есть, 40-гъа урунуп, 40-дан 59 болгъунчагъа эки йыл болагъан бузав чыгъажакъ. Англашыла? Эки йыл болагъан бузав. Шо кюйде 60-дан 69 болгъунчагъа бир йыл болагъанлар эки чыгъажакъ. 70-ден 79 болгъунчагъа эки йыл болагъан бириси, бирисине буса бир йыл болагъан. Бу таблицасы бар. Муну, гьажи, зат этип, къумукъча язып, группагъа йиберип къойсанг, таблицагъа къарап адам, гьа, мен закатгъа тиймей деп этип къойсагъыз, зувап болар сизге, Нариман. Гьайванланыки де, и даже гьайванлар кёп аз бизде, маллар гелди. Малныки вообще рагьат, уьч заты бар малныки. Мал бек рагьат, и малы барлар да кёп бар бизде. Шо малгъа айта, къардашлар, 40. Малны планкасы 40. 40-дан башлана. 40, 39 бар буса, сен бай адам тюгюлсен, сенден закат чыкъмай. 40 болдуму, сразу бай адамсан, сенден бир мал чыгъа. Къара, Аллагьу Таала нечик чомартдыр. 40 малдан 120 болгъунча бир чыгъып туражакъ. 60 бир чыгъа, 70 бир чыгъа, 80, 90 бир чыгъа. 119 болса да бир чыгъа. Вообще аз чыгъа. Вообще аз чыгъа. 120-дан 200 болгъунчагъа эки мал чыгъа. Сонг 300 мал болгъанда 300 чыгъа, 400 мал болгъанда дёрт чыгъа, 500 мал, гьар 100-ден бир чыгъып туражакъ. 1000 малынг бар буса, 10 мал чыгъа сенден. 10 мал. Шону Шулар барысы да бу сагьат айтып гетген. Бугъар эчки де гире, башгъа тюгюл. Бу алдагъысына гьайвангъа гамишлер де гире, бар буса. Шулар барысы да бир условиясы бар. Шулар отлайгъанлар болма тарыкъ. Амма сен затгъа салсанг, откормагъа салсанг, таналагъа откормагъа салгъансан, яда, мисал, малланы откормагъа салгъансан, гамишлени, эчкилени, шондан чыгъамы? Как 30 деген гьайвандан чыкъмай, чыгъажакъ не янындан? Бизнес янындан чыгъа. Англашылдымы? Магазин. Да, как магазин, как бизнес чыгъасан. Сен бизнесменсен, гьайванчылыкъ юрютесен, 20 тананг бар сени. Закат чыгъамы? Закат чыгъа сагъа. 30 деп айтагъан зат, англашылды чы, оьзюнден чыгъажакъ. Амма булай откормагъа салгъансан, сени малынг хайыр болагъан саялы, оьсеген саялы, Аллагь айта сагъа, пакъырланы гьайын эт дей. Бер олагъа дей. То есть, зат болма тарыкъ. Бизнес болса, уже планка да, шунда 150-ден аз болма ярамай. Йылны ахырында шогъар къаражакъсыз да. Обязательно отлайгъан затлар болма тарыкъ. Энди заманда бир, бир-эки гюн къар явуп, зат, бир-эки гюн уьйде къалса, о башгъа масъала. Основной сеники къырда ашаймыса малларынг, шондан закат чыгъа. Амма уьйде сакълап турамысан, уьйде сакълап ем барып турамысан, шо заманда сеники чыкъмажакъ. Эгер гьайванланы алгъанмыса, алдын оьгюзлер, авлакъ сюреген оьгюзлер, ну, таналар булар, къарт таналар. Сув ташыйгъан оьгюзлер, яда, мисал, юк ташыйгъан оьгюзлер, олардан закат чыкъмай. Неге тюгюл эсе олар, ну, халкъгъа кёмекге сакъланагъан затлар да олар. Именно олардан чыкъмажакъ. Ташыйгъан товардан эгер бай болсанг, чыгъажакъ ондан, амма оьзю оьгюзден чыкъмажакъ, оьгюзюнден. Емишни заты, будай, юзюм, шу хурма, гьабиждай, шуланы заты, планкасы 725-ер. Ну, 750 де къоябыз да биз. 750 шону планкасы. Шондан азмыса, шону закаты чыкъмай. 700-ден кёпмюсе, шону закаты ондан бир пай. Эгер сугъаргъанмыса барына янгур, янгур сугъарып тургъан барына ондан бир пай. То есть 1 тонн чыкъса, 100 кило чыгъа. Эгер сен оьзюнг сугъаргъан татавул яда, мисал, насос салып да этгенсенг, 1 тонндан 50 кило чыгъа. Шону гёрсете да. Гьали биревлер бола, мен 5 тонну салгъан эдим, 5 тонн чыгъып къалды дей. Всё равно шондан чыгъа. Англашылды? Не обязательно бир къап чачып, 77 къап алмакъ не обязательно. Гетген йыл чыгъаргъан эдинг сен, 5 тоннунг бар уьйде сакълап турагъан. Быйыл да чачдынг шу 5 тоннунгну. Гетген йыл уже закат чыкъгъан бу малынг сени, о закат таза. Закатдан таза о малынг сени. 5 тонну чачдынг быйыл. Чалып алгъансан, 4 тонн ярым бар. Закат чыгъамы? Закат чыгъа. Англашылдымы? О хайыр болмакъ деген зат тюгюл. Англадыгъыз? Сени 4 тонн ярымынг, 5 тоннунг бармыса, значит, сагъа айта Аллагьу Таала, сен байсан, бер пакъырлагъа ону малын дей сагъа. Сонг да емишлер де шо кюйде. Емиш дегенде, юзюм де, хурма да шо кюйде, 750 кило болса, шонда да чыгъажакъ шо ондан бир пай. Янгур сугъаргъанмыса барына, эгер сен зат этгенсенг, 1 тонндан 50 кило чыгъажакъ ондан.